Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem Hadrian Border Brewery i następne piwo z serii 30-lecia, jubileuszowe, że tak powiem. Tym razem jest to Too Old to Care. No tak. Cafe Latte Imperial Stout. 10,2% alkoholu. I jest to piwo uważone z lokalnie paloną kawą od Pumphrey's Coffee. Szczerze mówiąc, jakoś nie trafiło mi to gdzieś w oczy. A przecież po prostu za rzeką jest. Ale już tak często nie chodzę do Newcastle. Składniki. Laktoza, owiec i słodowany jęczmień. Tyle wiemy. Mamy znowu sowę w okularach. Tym razem ma taki, no nie wiem, szkocki beret. Może się mylę, ale nie ma biretu, tak jak Too Uncool for School. Miała sowa biret, ta sowa ma taki beret szkocki, taką czapę z pompą. Okej. Too old to care. No nie, no myślę, że nie jestem za stary, by się przejmować. Ale chyba już gdzieś, że tak powiem, przestaje się przejmować niektórymi rzeczami. Zobaczymy, czy jest to piwo dla mnie. Bardzo ciemne brązowe, niewielka piana, jasno brązowa, drobno pęcherzykowa, a naprawdę było jej naprawdę niewiele. No i zostało minimalnie wręcz teraz. Aromat jest palony, wręcz można popiół poczuć, jest kawa, jest czekolada, trochę takich nut kwaskowych, ale to może być taka, wiecie, kwaśna kawa. No okej, okay. Jak na razie tego latte nie czuć, może w smaku, wasze zdrowie. No jest bogata. Bardzo delikatnie. Ale jest gęsty. Jest gęsty stout. Dużo paloności, dużo kawy, dużo czekolady. No i jest słodycz z laktozy. Czuć to. Taka mleczna czekolada z tego wychodzi. Troszkę takich kwaskowych nut, które podbijają pijalność. Jest fajnie. No ale jakby tego latte się nie bardzo czuję. Ale później jest następna warstwa i tu już latte wychodzi. Tu już latte wychodzi. Jest właśnie tak kawowo, troszkę mlecznie. Bardzo, bardzo przyjemnie. Delikatnie. No i jest końcówka. Końcówka znowu jest taka bardziej palona. Jest mocniejsza kawa. Jest taki likier kawowy, troszkę alkohol wychodzi teraz, dopiero w końcówce. No i trochę takiej ostrzejszych, kwaskowych nutek też jest. Czyli no jest tego troszeczkę alkoholu, a on jest bardzo delikatny, bardzo ładnie ułożony. Nawet nie ma za bardzo tego rozgrzewania w przełyku. Poprzednie piwo, Too Uncool for School, było bardziej rozgrzewające. To jest mniej, chociaż jest mocniejsze. To piwo jest bardziej ułożone, delikatniejsze. Może przez dodatek tej laktozy, może. No i rzeczywiście, gdzieś tak w środkowym paśmie czuć rzeczywiście latte. Ale takie mocne latte. To jest mocna kawa. To nie jest takie rozwodnione, rozsieńczone mlekiem bardzo. Nie. To jest mocna kawa z dodatkiem mleka. Ua. Superanckie piwo. Naprawdę się fajnie pije.
niezwykle relaksujące. Niskie nasycenie. Wow. No i ciągle te trzy warstwy się powtarzają za każdym łykiem. Wow. Dobra robota. Świetne piwo. Jeżeli mieliście okazję spróbować, to oczywiście proszę o komentarze. Jeżeli lokalnie, gdzieś w okolicach Newcastle mieszkacie, zamówcie sobie. Dowóz gratis, jeżeli wydacie 20 funtów. Sam zestaw kosztuje 18, dołożycie jeszcze jedno piwo, przywiozą gratis na drugi dzień przeważnie. W zależności od tego oczywiście, jak daleko mieszkacie, ale to sobie zobaczycie. Naprawdę dobre piwo. Warto spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cheers. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me.